سلام كمل لهم كما يتخونوا سنة كتكونوا ناي وترو من يوتيو كم وترو نعنا كمرنا كنكحنا حبريتا كبرنا زخيلي زبالكو فيديوتات حيزا خمس غرب لو مدما بدرجة عالم بغندو جن أبزور يعني زقاتم زلو كونتات كنرينا مچم كيه بحري مزارة بار استيكاب زخون كبابي نبكل التور قريب اللحجي أقدا سنتو كخابت انت تخوني الزارة بار استيكاب زخون جن بتتقاقامو نبزي channel لاتي تري واللهم كم معلتنا معلت دما مور أقداسي مور حدقنيا زخونة ፍጻሜታት ይፍጸማሉ latest updates ዘላባን ኣብነት ኣብ ከባቢ ገማግም ቀይሕ ባሕርና ኤርትራ ሓንቲ መርከብ ኣብ ጥቃ ብርቱዕ መጥቃዕቲ ከም ዝወረደ ኣጋጣሚ ነታ መርከብ ኣይሃረማን ግን ካበይ ዝተበገሰ ነታጉ ምዃኑ ኣባይ ብሪጣንያ ሓውሲ ክስን መጽናዕትን ኢንቨስቲጌሽንን ከካይደ ኢላ ኣላ እዛ ሪፖርት እዚኣ ክንሪኣ ኢና ከም መቐፀልታ ናይቲ ዘሎ ሃዋሁ ናይቲ ባሕር ማለት እዩ እቲ ዘገርም ኩነታት ግን መራኸብ ናይ ራሽያ በዚ ቀይሕ ባሕሪ ኩሉ መርከብ ብፍላይ ድማ ታንከራት ብፍጹም ኣብዘይ ሓልፋሉ ዘለዋ መራኸብ ናይ ራሽያ ከም ድሌተን ክዕንድራ ይረኣያ ኣለዋ ስለምንታይ ምዃኑ ክንርኢና ብምቕፃል ድማ ንቁጠባ ኣብ 2024 ብቁጠባ ብፖለቲካ ብፀጥታ ኣገደስቲ ዝበሃሉ ነጥብታት ወፂኦም ኣለዉ ኩሉ ሰብ ክፈልጦምን ከስተውዕሎም ዘሎ ብፍላይ ድማ ኣብ ቢዝነስ ኣብ ኢንቨስትመንት እንተለኻ ኣገደስቲ ነጥብታት ክኾኑ እዮም ንቁጠባ ንፀጥታ እውን ኣገዳሲ ነጥብታት እዮም ኩልና ክንሪኦም ኢና ቀፂልና እውን ናይ ኤውሮጳ ኢኮኖሚ ብኩሉ መዳይ ክንሪኦ ክንፍትን ኢና ትምትፍናን ኣብ መንጎ ኣሜሪካ ዩኬይን ሑትን ድማ እናረሰነ ይኸይድ ኣሎ ስለዚ ላይ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ዓቕሊ ግበሩ በዚያ ክንጅምር ኢና መጀመርያ what's going on. This weekend, they were back at it. This ship attacked twice in 24 hours. The second time, 4 small Houthi boats surrounded it. The US sank 3 of them, killing at least 10 fighters. It's been dramatic days in the Red Sea, one of the world's most important trading routes. And some of the biggest global shipping companies are now avoiding the route altogether, instead sailing. So ኣብዚ ሓለፈ እዋን ነቲ መስመር ናይ ቀይሕ ባሕሪ እቶም ዕጡቃት ናይ ሑቲ ሙሉእ ብሙሉእ ተቆፃፂሮሞ ክንብል ንኽእል ኢና ብሓፈሻ ነቲ ኣብቲ ደገ ድማ ዓፂዮሞ ድሕሪ ምጽናሕ ኣሜሪካ ብፍላይ ምሳ ዘቆመቶ ክዳን ግን ኣብ ተግባር ግን ዝያዳ ናታ ወታደራዊ ሓይሊ ነቲ ቦታ ከውሕሴ ብምባል ጋራንቲ ፈጢሩ ነይሩ እንተኾነ ኣብ ቅድሚ 2 መዓልታት ኣብ ሓንቲ መርከብ ናይ ሲንጋፖር ዝኾነት ግን ብናይ ዴንማርክ ካምፓኒ እትመሓደር ማለት እዩ ኣብኣ ብዝተፈተነ መጥቃዕቲ ንዓዓ ንኽረዱ ኢሎም ዝመፁ ልኡኻት ወይ ከዓ ሓይሊ ወታደራዊ ዓቕሚ ናይ ኣሜሪካ 3 ጀላቡ ናይ ሑቲ ከም ዝሃረመን 10 ዕጡቃት ከም ዝሞቱን ድሕሪ ቁርብ ክንሪኦ ኢና ግብረ መልስናቱ እንታይ ሂቦም ከም ዘለዉ እዚ ድማ ነቲ መስመር መሊሱ ከምቲ ተዓፂዎ ዝነበረ ንክቐፅል ይገብረሎ ማለት እዩ around the southern tip of Africa. But the UK and the US say this can't go on. A warning of direct action from Defence Secretary Grant Shapps. The Houthis should be under no misunderstanding. We are committed to holding malign actors accountable for unlawful seizures. So, Defence Secretary ናይ ዓዲ እንግሊዝ ድማ ሕጂ ፅሒፍሎ እንታይ ይብላ ኣሎ እቶም ሑቲ ምናልባት ዘይተረድኦም ነገር ከይህሉ ንሕና ነዚ ነገር እዚ ነዚ መንገዲ ናይ ቀይሕ ባሕሪ ከም ንቡር ስርሑ ንኽሰርሕ ንከነውሕሶ ኩሉ ዘድሊ ስጉምቲ ክገብሩ ከም ዝኽእሉን ንዓታቶም ድማ እቲ ዘይሕጋዊ ዝገብርዎ ዘለው ከወግድዎ ከም ዘለዎም እዚ ድማ ሸለል ኢልካ ዝሕለፍ ወይ ከዓ ምናልባት ዘይተረድኦም ነገር ከይከውን ዲሳይሲቭ ወይ ከዓ ብርቱዕ ስጉምቲ ክወስዱ ከም ዝኽእሉ ገሊጹ ኣሎ ማለት እዩ End attacks. Iran, which backs the Houthis, blames the UK and the US for rising regional tension. Activities by the US and Britain in the Red Sea are in line with the role of those two countries in intensifying instability and insecurity in the regional waters, especially in the Red Sea. Iran ከም ልሙድ ድማ ንዩኬይን ዩኤስን ንዓዲ እንግሊዝን ኣሜሪካን ኣብቲ ዞባ ብሓፈሻ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ድማ ብፍሉይ ዘይርግኣትን ዕግርግርን ከም ዝህሉ ዝገብሩ ቀዳሞት ንሳቶም እዮም ባዕሎም ዕግርግር ፈጢሮም ባዕሎም መፍትሒ ክኾኑ ዝፍትኑ እዮም እዚ ኸ ሓድሽ ባሕሪ ይኮነን ብምባል ክስናታ ኣስሚዓላ በተዛማዲ ታርስቲ ናብ ካልእ እውን ዝኸደ እዩ
زناي حوت هيجي زقاتم زلون قرب ناي نالبات إسرائيل على نشك كفاينا Such moves will not help the region's stability and security at all. Their acts will raise regional and international concern about the security of the region. The fear is war in Gaza will spill over to the rest of the region. Officials said America's reckless actions on behalf of Israel are affecting international shipping. The U.S. repelled an attack by the Iran-backed militants on a Maersk container vessel in the Red Sea on December 31st, killing Houthi militants. Meanwhile, the UN Security Council will hold a... So, حوتي نايتهم عصرت زتقتلوا عتقاتهم قبر ملسك كبو مخانهم حجي انت عينت قبر ملسك كبو يوم كالارسن دي كون قبر ملسك نهبينا مبال نتي مسمرتي سقعات كم زخونا فلوتيو مغنياتو بخمي من قد يوم نماني يوم كبو سلدي فلت تريسك ليفل مليسو كم زبس جير ولو الزدما كم وتسيتو بمن قد كيه بحريك قبر زخل نقدي تطو نخبل ويدما نخقونا دب አበርክቶ ዘለዎ ነጥቢና ንርኢ ዘለና ማለት እዩ ብሰንኪ እዚ ኣብቲ ሴኩሪቲ ካውንስል ናይ ዩኤን ውን ኣኼባ ንክግበር ፃውዒት ተገይሩሎ ማለት እዩ meeting to discuss the attacks in the crucial shipping route. France, which holds the rotating presidency, said the council must secure maritime safety and the transport of goods. Fears of escalation rise after a senior official of Hamas was killed in an Israeli drone. بتمثالي هذا عبينا حماس حلافي أبكال هجرة بيروت دحر مقتالو نتكونتات أجين حركة بتكند بمسرة نايتي أبكي بحركات يموزلو زيادة كابي استبقسين دحريلكا تمنشناتو أب غازا زجبر جلو قسلو زخوني أو زجبر جلو اسكاليشنس ويكاو زجبر جلو تصعبوتات نبعثك خيط كله مالي سنة تكونتات إننا نهارو يخيط كم جلو مجنزاب أدلايو So እቲ ኩነታት ከም ዝንሪኦ ዘለና ካብ ግዜ ናብ ግዜ ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ እናበኣሰ ዝኸደሉ ዘሎ ኩነታት ኢና ዘለና እምበኣር ቅድሚቲ ናይ ኣብ ከባቢ ኤርትራ ዝተበገሰ ዝበሃል ዘሎ እዚ ኩነታት ናይ ራሽያ እስከ ክንሰምዖም ፕሌስ ላይ ግበሩ ናይ ራሽያ ኸ ብኸመይ እዩ እቲ ኩነታት ዝኸይድ ዘሎ ስለምንታይን መራኽብ ናይ ራሽያ ብፍሉይ ኣብቲ ቀይሕ ባሕሪ ክመላለሳ ዕድል ረኺበን ዘለዋ ካልኦት መራኽብ ክገብርዎ ዘይክእላ እስከና ንሪኦ እዚኣ ከዓ In the Red Sea, things remain tense. Major shipping companies are avoiding this route, oil prices are shooting up, and governments are spooked. But there seems to be one exception, Russia. Reports say Russian tankers are not rerouting. They're still sailing the Red Sea. Most of these ships are carrying crude oil. Take a look at their route. Start off from the Black Sea. So, كي بحري نببزحتن مراكب نا أوروبا نا كالوت إيفن نا بعد تشاينا وين ናይ ቻይና እኳ ብፍሉይ ኣይበሃልን ግን ብዙሓት መራኽብ ንቀይ ባሕሪ ከም ሓደጋርየን ኣፍሪቃ ምሉእ ክኾላ ክውስና ከለዋ መራኽብ ብፍላይ ድማ ታንከራት ነዳዲ ዝፀዓና መራኽብ ናይ ራሽያ ብዘይካል ዓለም ትኺለን ናብ ዕላማታተን ይኸዳ ኣለዋ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ብብላክ ሲ ገይረን ማእከላይ ባሕሪ ገይረን ስዊስ ካናል ገይረን ከም ንቡር ብቀይሕ ባሕሪ ገይረን ናብ ህንዲ ናብ ቻይና ናብተን ዩኤኢ ካልኦት ሃገራት ዕላማታትን ይኸዳ ከም ዘለዋ እዚ ድማ ኣገራሚ እዩ ምክንያቱ እቲ ዞባቲ ዝለዓለ ሪስክ ለቨል ኣለዎ እናተባህለ ብፍሉይ ከዓ ነተን ታንከርስ ነዳዲ ዝፅዕና ድማ ኣቐዲመን ካብቲ ቦታት ዝተሃለያ ንሰነ ነይረን ምክንያቱ ሪስክ ለቨል ናተን መሊሱ ስለ ዝውስኽ ከም መንፁር ናቱ ድማ ነዳዲ ዋጋ ናቱ ከም ዝወሰኸ ነዳዲ ዋጋ ምውሳኽ ማለት ድማ ንዓይን ንዓኹምን ብዘየገድስ ኣበይ ኣለና ኣብ ጅባና ክመፀና ዝኽእል ፅልዋ ቅልጡፍ እዩ ምክንያቱ ነዳዲ ኩሉ እትጥቀመሉ ፕሮዳክሽን ናቱ ከተፍርዮ ከለኻ ፀዓት ስለ ዘድልዮ ዝበዝሐ ፀዓት ናትና ድማ ካብ ነዳዲ ስለ ዝመፅእ ነቲ ኢኮኖሚ ብቐጥታ ቅልጡፍ ዝኾነ ፅልዋ ዝገብረሉ እንተሎ ናይ ነዳዲ ዋጋ ምቅያር ማለት እዩ ምውሳኽ ኣብዚ ሕጂ ብግምጣላ ክንሪያ ክንክእል ኣለና ናይ ነዳዲ ዋጋ ምውሳኽ ክበሃል ከሎ ነተን ነዳዲ ዝሸጣ ሃገራት እንታይ እዩ ፅቡቕ ዜና እዩ حق ንምዝራብ ናይ ገለ ቃንዛ ንኻልኦት ፀጋ ምዃኑ ክትፈልጥ ኣለካ መንን ከንተ ነዳዲ ዘለወን ስዑድ ዓረብ ኢማራት ቀጠር ራሽያ ኩላተን ኣብቲ ዞባ ማእከላይ ምብራቕ ዘለዋ ኢራን ኩለን ዘን ስለዚ እቲ ተፃብኣው ዘሎ ናብ ውግድ ከይምዕብል እምበር ንግዚኡ ከመይ ኢሉ ክቕፅል ከሎ በዓል ስዑድ ዓረብ መኽሰብ ከም ዘለወን ክትረሲዕ የብልካ that's why እቲ ኩነታት ከምዚ ዓይነት ሪስክ ክቕፅል ከሎ ወላ ብኻሊእ ፀልዎ ንኹን እምበር ብፍላይ ስዑድ ዓረብ ዝዓበየ ክፋል ናይ ቁጠባ ኣብ ነዳዲ ስለ ዝምርኮስ
كلها رشا بزوان زي سلازي تكم ز عينة كرايسيس منت واقعنا نداد زوسخ نحتاتهم أدفانتج كون كم تغل سلازي نرشا بتنداد كبير له قبل اليد ما كل الكتب سلازي تقدر زلا probably زبالة أجزية وان كتب له تخليها. Enter the Mediterranean, cross the Suez Canal, sail through the Red Sea into the Indian Ocean, and finally reach the ports of India and China. I guess the question is how? Almost a dozen ships have been attacked in the same region. Many more have rerouted their vessels. So how is Russia immune? Well, for a number of reasons. Number one, the close ties between Russia and Iran. Iran is godfather to Yemen's Houthi rebels. So maybe Tehran told them to avoid Russian ships. So, مجمريا قد من أبزيا مخادنا وانتا سبك حتى زقبا راشا دا اقدا دا يبلا زبل حتى يكون زغل اقدا زلا حقرسي كمي جيرايا ندادنا تانا بكالو زخيزلو of course إيروبان أمريكان بينهم زقبروا اقدا چاينا كسعبوا يدليون هند كسعبوا يدليون كالو تحقراتنا إيسياون كسعبوا يدليون حقرات أفريقاون سلازي اتندادنا راشا بسرعة الشيء سلازلو للخل دماء نتن مراخب نساتهم قال زقبروا لن أقبا من قد كاو مهدم جيرهم سلازلو اتقدا أيسرحن زلو that's why طبعا راشا كم تزدلي كم تيروبان أمريكان زدلي وزلو وإذا حسبون استمنيون كخون زي كالي أب باتل فيلد ما بتوقنا يوكرين دما بزلا على بزوانزي إن يوكرين ببرتو يتقعوان يتشفشفوان كم زلو زقال حبري تالو من البلد جزين ترغيبة كم تعلكم إيه سلمنتين بقى هي بحارز حلف زلو ندهريلنا حوتي مني دقافناتهم قدام ندهريلك إيران كتزعبي مشاركتنا مشاركتها مني أنتلك راشا كمون تشاينا سلازي حوتي من عجد معرباو ميديا كمون زناي هند ميديا قرب سلازقانون ودا أمبر توم حوتي كو نتصور زخون حبريتا يميلهم نحنا نتقعو مراقب نحنا أبزكي بحاري حدا قا خنوردلو نخيل نا إسرائيل مس إسرائيل ركب زلوان مراقب خونا خلوا ويد ما حاجرات مس إسرائيل طبق زمدنا زفترة زلوات تخوينا نمبر نخالد عينة تنكفنينا زخبل خلو جن توم كالوت زاد الحبريتا مساتاتهم كقبرك خلوا لهم تارجت نخي قبروا نزين حرزيتا مالك وين كاتر يتحرقا كونزغل راشا دما برقت مساد تكون تاتهم كتمالت خل تخونيا. Plus, there is ideological symmetry. Russia wants Israel to stop the war in Gaza. It also hosted Hamas leaders in October last year. So Houthis don't have a beef with Putin. تمساس هالدما ولا إيران نحوت انت زي عزيزاتهم ideological ويكا بسنا حسابون راشا كان مجمر يتوق أب غازا زقبر زلو تطو كبل شمقلنا نخد قبر رديت نخد حقز أب غازا بزح فتينان تبقى ستاتو سيدانيا سلازي بسنا حساب يخون بتا ايديولوجيون برقصناتهم ونار تمساس هالي ولاتهم حوتو ونكو أب غازا زلو كنتات تطو يبل رديتنا بتزبيتو يوم زبلو زلو نسوسك قبر سلازي كاليهم نتمنقدك عطوة فتينهم زلو من البعض حجوكا شادينهم سلازغونو كالعلاماتاتهم وني سالتو لو وقت اتا مسرت قد ما كنتاتهم سانيرا راشا دما نعوسلو تقبلو ناي راشا مراخب كتقعلو وي كعبتولو زخولو زخوني يكون عبدناتون يبلوم. That's reason number one. Number two is the shadow fleet. Russia doesn't use Western ships or tankers. They can't after the sanctions. Instead, Moscow uses a shadow fleet. Old tankers bought mostly after 2022. They're slow. كالم مغنيات دما شادو فليت بحلالوا بسنكت إقدا روسيا نزخوني يكون ندادناتا بتناي معرابا علم زمزازا مراخب ويكا تانكرس كنتك أماي أي فكراني وتأجيرا سلازلا سلازي كابي نايمن مخانا زي فلتاقن بنتشورنا إيروبا زي كونا مراخب سلتتك أمزلا إزي دما نتناي مراخب ناي راشا ونداد زنك أسعصا زلوا بفصوم تارجت قبرن I kill you ياتبل دالا which is a very important reason as well. They're hard to maintain, but the upside is there is no Israeli link. The Houthis say they will only attack two kinds of ships, those heading to Israel and those linked to Israel. These shadow tankers do not fit the bill. Maybe that's why Russia is immune. And finally, reason number three, maybe Russia doesn't have an option. I'll explain why I say this. The Suez Canal makes up 10% of crude oil flows, and Russia dominates this trade. In 2021, they made up 30% of southbound oil traffic. Basically, shipments from the Mediterranean to the Red Sea. Russia made up 30% of this. By 2022, it was 74%. So, كالي تاساسيتنا بزبالتا دما راشا مزحجو زلو كونتاتون أمارات سلازي بلاون كخوني خيليو سلازي السويس كانال مالت بقبس غيرو بقيح بحارز خيد نقدناتهم عب إسرائيل حدن كدمتي قدام جمارو مالتيو 30% نيرو
إسرائيل كلتنجن تعرتي وجم جمارون إجازات مخنيات بنيوك توصل نحرق هينكا بفلاي ببعض مروكو وكلا سبين أو سلزلو مور ريسك اللي هو مالتي سلزي 74% نقدناتهم زيادة نقدناتهم قدامي نقر مسماني زلو مس چاينا هندي مس إسياويان سلزو خوني أتمسمر تزعبيه كفالنا نقدوم 74 ميتاويت بز مسمر زي سلزو خوني أمارات روني بلومن بزو خوني واقع بو يوم كخدو زلو زي تنبهي مالتي. So the Red Sea is very important, a very important route for Russia. Their oil shipments to India and China take this route. Just one problem though, that trade is slowing down. India's Russian oil imports are at an 11-month low. The discounts are drying up, the payment system is complicated, so India is looking elsewhere. For example, Saudi Arabia. India's imports from Russia fell by 16 to 22%, but the imports from Saudi Arabia increased by 4%. And that's bad news for Russia, because India and China consume 90% of Russia's oil exports, so virtually all of it. If they start shifting away, Russia will lose out. So it's all about offering a great price. And you can't do that without the Suez Canal. It takes around 27 days to sail from Russia to India. If you sail around Africa, it will take 44 days, 27 to 44. That's a 63% increase in shipping time. And more time equals more cost. The same logic also applies to China. If Russian oil becomes expensive, China will look elsewhere. And the obvious So بحفشة تي كنتات ولا بزحلف وان ناي راشا ندادي كباب 900 كاب هندن كاب تشاينان اب هندن اب تشاينا نيو طلبنا تنيرو هندجن بسنكتي ناي باتيرا سواب زلوم هندي امين راشا ندادنا تاب متات شطو زلا بزوانزي ني تشاينا تخينو بنا تشاينا باتيرا شطولم زلا ني هند دما بناتهم روبيات شطولم زلا تصقمنا هند جنتا يقاتيمهم بزح روبي حيزهم عبي كم زطفوا سلازي كالو مخنياتو كاب هند زوستو بزح سيرفيس سلازي بلوم راشا سلازي تصقم اقاتيمهم نيرو مس تشاينا كون كلوغن مبزحتو تنداد زتقمو لغنزب بقالتا كاب تشاينا بزح نبرت سلازي اليوم التنقدناتهم نابز بلطي مازن كيدلوم الله بزي دولار بقليلو كنقدو خيلوم الله هند دما باستقالة متن بباطيرا كتنقد سلا تدل زلا ندحرتنا راشا كم خوينو ناكالك تمتيا قبل علي دما ندحر راشا بسويس كانال جرا بغيه بحر مخادم قديفه بنيو كتزور بافريقيا ملو زيرا خمصو كاينا واغانا تناداريا ازيك خبريو انت خبير دما نقدني تشاينا تخوج خونا راشا كابتن زحسره هاجرات كالوت كጫፋጫፉ خفتنو سلازي ازي منقد زي نايقدني ياخذ كتلو زلوا بخل واغا بات እዚ ኩሉ ሲናሪዮታት እውን የድልያንዩ አይዲዮሎጂካል ምስሑቲ ዝቐረበት ስለ ዝኾነት ለለ ኩሉ ድማ ኢራን ንራሻ ዝኾነ ይኹን መንገዲ ሪስክ ክትገብራ ስለ ዘይትኽእል እቶም ሕቲ ድማ ካብ ናይ ኢራን ትእዛዝ እውን ክወፁ ዝኽእሉ ምናልባት ጌጋታት ክፍፅሙ ኣይክእሉን እዮም ኣይበሃልን እዮም ግን ካብ ትእዛዝ ናይ ታኡንኮ ደጋፊት ናቶም ኢራንያ ካብኣ ወፃኢ ፍሉይ ነገር ክገብሩ ክእሉ እዮም ኢልካ ክትዛረበሎም ትኽእል ኣይኮነን ኦልራይት እዚኣ ሪኢና ኣለና ናው ሌትስ ጎ ቱ تا ጉዳይ አካባቢ ኤርትራ አጋጢማ ዘላ just one second እዚያና ሰማኩም ሱኑ candidates will be Gulf nations the likes of Saudi Arabia, the UAE and Iraq. They have ports on the Persian Gulf, meaning these countries don't need the Red Sea to News tensions are spilling over from Gaza to the Red Sea as fears of a maritime war continue to mount. The Red Sea has become the new battleground, with the Yemen's Houthis attacking cargo vessels that are en route to Israel through the southern Red Sea. Okay, come on, what's going on? All right, sometimes these things happen. Which means Russia has no option. They need the Red Sea to maintain the price advantage. It's a risky gamble though. Just look at what happened last month. An oil tanker was sailing from Russia to India. It was hit by 2 Houthi missiles. The tanker was called the MV Sai Baba. It was a news tension through the southern Red Sea. In the latest, according to British strategic Bab al-Mandab Strait, up to 3 explosions were reported 1 to 5 nautical miles from the merchant vessel. زيادة تعزاربيت كوينا زلا كبابي حنت مركب أب كباب جماعنا إيرترا زنبرت كباب 3 مايلس كبار هيغو بي كباب 5 كيلومتر كبار هيغو 3 نتوكتي ويتا مسايلات كم تتوكسو exactly كابيز مصو مخانم دما اي تفلتنالو سلازي this has created I think at Twitter أنصار إيرترا كون كله زيادة دس بلوم حيلتا سلازلو especially جلجل activists نا إثيوبيا سلازي إيرترا إذا حويسا تكون تخيليا كمونا بأحدنا جيروسالم بوستس بالنا إسرائيل ون وجه نيرو سلازي تاشم إيرترا مسكلة متقعتي بستدعى هذا تغلاقيلو نيريو
نيرترا كونفيرم زغبره ወይ ካ ዘረጋገፀ ኩነታት ግን አይነበረን ማለት እዩ The vessel was traveling between the coast of Eritrea and Yemen. And seeing the current situation unfolding in Red Sea, the UN Security Council may meet as early as Wednesday on the situation in the Red Sea. And this is according to the French ambassador to the United Nations, whose country has assumed the council presidency. Meanwhile, an aide to the leader of Yemen's Houthi movement has said that the US will not escape punishment and retaliation after sinking 3 Houthi boats and killing 10 militants. So, the risk زلو ኣብቲ ከባቢናትና ክመለሳይና ስለክንሪያ ከም ትሪዎ ዘለኹም ኢቨንቹዋሊ እቲ ኮይኑ ተሪፉ ኣብ ገማግብ ናይ ባሕሪ ናይ ኤርትራ ስለ ዘጋጥም ዘሎ ዝኾነ ይኹን ጌጋውን ናብ ካልእ ፀገም ናብ ካልእ ዓይነት ብፍላይ ምናልባት ኣብዚ ሕጂ ዘሎ ኩነታት እቲ ኣጠማምታ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ቁሩብ ዶ ኮንደኾን ዝተመሓየሸ ኣጠማምታ ይህሉ ዳ ኣንበረይ ባዕሎም ተጠውዮም ሓሪሞም እውን ናብ ኤርትራ ከላግብሉ ዝኽእሉ መንገዲ የለን ክትብል ኣይትኽእልን ኢኻ ኣብ ታሪክ ተመርኩስና እንድሕሪና ብዙሕ ግዜ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝወረደ ገዳታት ብድራማ ናይ ካልኦት ሃገራት ዝተገበረ ከም ምዃኑ መጠን ኣብዚ እውን ኣነ ከም ግለሰብ ክሪኦ ከለኹ ዓብ ስክፍታ እዩ ነይሩ ነዚ ኩነታት ካብ ዝጅምር ዝኾነ ነገር ተጠውዩ ምስ ተሃረመ ካብ ኤርትራ ዝወፀ እዩ ኢልካ ሓድሽ ድራማ ጌርካ እንኳዕ ከማን ዛ ሓድሽ ዓመት ሓለፈት ምክንያቱ ከባቢ ሓድሽ ዓመት ንኤርትራ ኣይመቓዱታን እዩ ኣብቲ ግዜ ናይ ክሪስማስ ግዜ ጓዓፂፅካ እገዳታት ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ኣብቲ ግዜ እትዮም ዝጥቀምሉ እቶም መራሕቲ ኣብ ዘይብሉ ብዙሕ ሓታትን ተሓታትን ኣብ ዘይብሉ በዓልካ ከሳሲ በዓልካ ጠበቃ በዓልካ ፈራዲ ዳኛ ኮይንካ ዝግበር ዝነበረ መንገዲ ስጋት ፈጥረልካ እዩ ስለዚ ምስቲ ናይ ቀይሕ ባሕሪ ዝነበረ ፀጥታ እዛ ዓመት እዚኣ ካብ ዝኾነ ይኹን ሓንደበታዊ እገዳድዩ ካልእ ኤርትራ ሰጊራ ኣላ እዚ ንባዕሉ ከማን ብዓይኒ ካልኦት ሃገራት ክትሪኦ ከለካ ክትጠቕሶት ክትዛረበሉ ዝግባእ ኣርእስቲ እውን ኣይኮነን ብዓይኒ ታሪክ ናይ ኤርትራ ክትሪኦ ከለካ ግን ከም ሓደ ፅቡቅ ነገር ኢኻ ትሪኦ ምክንያቱ ብተደጋጋሚ ግህሰት ናይ ሰብኣዊ መሰላት ወይ ከዓ ኢንተርናሽናል ሕግታት ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ሓድሽ ነገር ኣይኮነን ተደጋጋሚ ዘጋጠመ ኩነታት ከም ምዃኑ መጠን እዚ ነገር እዚ ስክፍታ ከም ዝፈጥረልካ ከም ርዱ ንግበር ሕጂ እቲ ሴኪሪቲ ካውንስል ኣኼባ ገይሩ ነይሩ ብዛዕባ ሓደ ዝበሎ እስኪ ክንርኢ ኣኼባ ንክገብር ፃውዒት ተገይሩሉ ነይሩ ግዚያዊ ቸርማን ናቱ ዝተዛረበ Regarding the Red Sea and what's happening there, the navies of the United States, Britain and France have each shot down Houthi-launched drones and missiles. The United States now believes that there should be another international coalition dealing with what's happening in the Red Sea and the Houthis separate to what's happening in Gaza. I wanted to know your views on that. Thank you. So, ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ብሰንኪ ዘካይድ ዘጋጥም ዘሎ ናይ ሑቲ መጥቃዕትታት መብዛሕተን ብፍላይ ኣሜሪካ ከምኡ ናይ ራሽያ ናይ ፈረንሳ ናይ ዓዲ እንግሊዝ ሓይሊ ባሕሪ ዝተፈላለዩ ድሮንስ ከም ዝሃረሙን ከም ሚሳይላት ከም ዘምከኑን ዝፍለጥ ኮይኑ ካብ ሕጂ ንድሓርኬ ብኸመይ ክኸውን እቲ መንገዲ ናትካ ርእቶ እስክግለፀልና ትብለላ ናይ ፈረንሳ ዲፕሎማት እዚ እስከ ንስማዕዮ ንእሽተይ Well, again, I speak in my national capacity. As a chair, I would say that it's very likely that the council will meet on the issue soon, probably even tomorrow. So we will confirm this, but I think the situation is bad. There is a repetition of violations and... So, ከም ዝብለ ዘሎ እቲ ሴኪሪቲ ካውንስል ዝበሃል ዝለዓለ እቲ ዓቕሚ ዘሎ ሓይሊ ዘሎ ወሳኒ ኣካል ናይ ዩኤን ኣብ ሓፂር ግዜ ክራኸብ ምዃኑ ምክንያቱ እቲ ኩነታት እቲ ዘሎ ፀገም ኣብ ቀይሕ ባሕሪ እናባእሰ ይኸይድ ስለ ዘሎ ብቕልጡፍ ክራኸቡ ምዃኖምን ሓደ ሬዞሉሽን ወይ ሓደ እማመ ወይ ሓደ ውሳነ ክገብሩ ከም ዝኽእሉ ድማ ምስቲ ዕቤት ናይቲ ኣገዳስነት ናይቲ ንግዲ ኣገዳስነት ናይቲ መስመር ገለ ስጉምቲ ክውሰድ ከም ዝኽእል military actions in this area, and of course we cannot leave it like that. We need to take action. In my national capacity, I would just tell you that France, along with 42 partners, jointly condemned on December 20 the attacks committed by Houthis
and the threats to the freedom of navigation, we believe nationally that we need to secure shipping in the Red Sea. It's crucial for everything, shipping of food, of fuel, humanitarian aid and other essential goods. ፍራንስ ከም ሃገር ነቲ ኩነታት ኣቃሊላ ከም ዘይትርዮን ዘድሊ ስጉምቲ ኩሉ ክትገብር ምክንያቱ ቀይ ባሕሪ መግቢ ይኹን ንነዳዲ ንንግዲ ኣዝዩ ኣገዳሲ ስለ ዝኾነት ምስ ካልኦት መሻርክታ ኮይና እቲ ዘድሊ ስጉምቲ ንክትገብር ድልውነት ከም ዘለዋ ከም ዘይትማታእን ዘተንብህ ዘረባ ይዛረባ ኣሎ ኦብቪየስሊ ከም ቅቡልካ ክትወስዶ ትኽእል ኢኻ ምክንያቱ ኤውሮጳ ብቐጥታ በቲ መስመርቲ ተፀለውቲ ሃገራት ስለ ዝኾኑ ሕጂ እንታይ ክንርኢና ኣዝዮም ኣገደስቲ 5 ነጥብታት ኣብዚ ዓመት እዚኣ ከነስተፍለሎም ዘለና ብፍላይ ድማ ኣዘን ኢንቨስተር ዝኾነ ኢንቨስተር ድሕሪ ኮንካ ወይ ከዓ ቢዝነስ ወይ ድማ ንሂወትካ እውን ንፀጥታ ንቁጠባ ንኩሉ ኣገደስቲ ምዕባለታት ተባሂሎም ዘለዎስ ከነስማ Now, viewers, the world has entered 2024, and a happy new year on that note. From policymakers to the general public, everyone is hoping for a stable and growing economy this year. In our next report, we tell you 5 big things that are likely to shape the global economy in 2024. Take a look. The world has been in a bad shape since 2020. First, it was the COVID-related disruptions. Then the Ukraine war disrupted supply chains. And all this contributed to the slowdown last year. So, ዓለምና ካብ ዕስራ ዕስራ ጀሚራ ብዙሕ ርግኣት ኣይረኸበትን ፀኒሓ ተን 21 ዘን ዓመታት ዚያተን በዳሕቲ ዓመታት እየን ነይረን ብኮቪድ ኢሉ ምስ ጀመረ ድሕሪኡ ቫክሲን ዶገለደ ተባሂሉ ሎክዳውን ካብቲ ቫክሲን በቃ ኣቕልፀ ይብዎ ሰብ ድሕሪ ክንደይ እቲ ቫክሲን ተረኺቡ ዶገለደ ተባሂሉ ሰብ እቲ ኢኮኖሚ ቡም ክገብር እናተባሃለ ድማ ኩናት ናይ ራሽያ ዩክሬን ምስ ጀመረ ድማ ነቲ ሰፕላይ ቼይን ካብ መሊሱ በቲ ኮቪድ ተዓናቂፉ ዝነበረ ብነዳድን ካልእ ቀረባትን ስለ ዝዓፀዎ መሊሱ ናብ ዝበኣሰ ክራይሲስ እትይዎ ሕጂ ድማ ናይ ኣብ መወዳእታ ናይ ዝሓለፈ ዓመት ድማ ናይ እስራኤልን ጋዛን ተወሲኽዎ ናይ ቀይሕ ባሕሪ ተወሲኽዎ ፅቡቅ ግዜ ይሕለፈና ኣሎ 2024 ከመይ ክኾነና ንፅበስ ከንስማዕ ሕጂ Global projections for 2024 are also not very rosy. A lot would depend on these 5 factors this year. Everyone expects the US Fed to start cutting rates from April this year. The economy continues to grow and inflation is closer to the Fed's 2% target. Many expect at least 3 rate cuts this year, which will likely give a boost to the global economy. This will give a thumbs up to other central banks to follow. So, ቀዳማይ ትፅቢት ዝግበረሉ ናይ ኣሜሪካ ሰንትራል ባንክ ዓበ ባንክ ነቲ ኢንትረስት ሬት ወይ ከዓ ወለድ ናቱ ኣብ ታሪክ ተራእዩ ዘይፍለጥ ካብ ከባቢ 0.25% ናብ ልዕሊ 5.5 ኣቢሉ ዘደየቦ እመኑ ብዙሕ ቁጠባ ናይ ዓለምና ብፍላይ ኣብ ሃገራት ኣፍሪካ ዓብ ስምብራ ዝገደፈ ነቲ ኢንትረስት ሬት ናቶም ጠጠው ኣቢሎም መድሕሪ ምፅናሕ ፍሪዝ ገይሮም ከይወስኹ ጠጠው ኢሎም ድሕሪ ምፅናሕ ኣብዚ 2024 እናውረድዎ ክመፁ ዓብ ትፅቢት ይግበረሎም እዚ ድማ ቢግ ኒውስ እዩ ንኢኮኖሚ ስፔሻሊ ኣዝ ኣን ኢንቨስተር this is a big news ምክንያቱ እቲ ሬት ሃይክስ እቲ ሬት እቲ ኢንትረስት ሬት ንታሕቲ ገፁ ክኸይድ ተሎ ካምፓኒታት ሞር ሞቲቬሽን ኣለዎም ኢንቨስት ንክገብሩ እቲ ኢኮኖሚ ድማ ቡስት ይገብር ብኡ መንፅር ድማ ስቶክ ማርኬት ዲዩ ክሪፕቶ ዲ ካልኦት ዝበለፀ ዓመት ኣብ ቅድሚኦም ይፅበዮም ኣሎ እዩ ዝበሃል ዘሎ ባት ኣላታ ግን ኣላታ ግን እቲ ንብሎ ዘለና እቲ ኢንትረስት ሬት እናጎደለ እንድሕሪ ኸይዱ እቲ ዝበለፀ ድማ ናይ ኣሜሪካ ሰንትራል ባንክ እንድሕር ገይሩ ናይ ኤውሮፓ ናይ ጃፓን ናይ ካልኦት ዓበይቲ ሃገራት ከምኡ ናይ ሃገራት ኣፍሪካ ተመሳሳሊ ባህሪ ክኽተሉ እዮም ምክንያቱ ተመሳሳሊ ስጉምቲ ክገብሩ ስለ ዝመርፁ ኩላቶም ንቁጠባ ናቶም ክብሉ suit. However, if inflation makes a comeback or tensions heighten in West Asia, the Fed may be forced to keep the rates steady or worse, raise them. So, ዝያደማ ታግን ድባልናያ ግን እዚ ሕጂ ዘሎ ናይ እስራኤል ናይ ጋዛ ድዩ ናብ ካልኦት ሃገራት ተሊሒሙ ወይ እውን እዚ ናይ ቀይሕ ባሕሪ መሊሱ ናብ ካልእ ማእዘን ድሕሪ ኸይዱ ብቐጥታ እዚኣቶም ክፈጥርዎ ዝኽእሉ እንታይ እዮም ኢንፍሌሽን ዝቕባበ ምንሃር ናይ ዋጋታት ምክንያቱ ናይ ነዳድን ናይ ካልእን ጉዕዞን ምስ ተወሰኸሉ ኢንፍሌሽን ዝበሃል ወይ ካቲ ምንሃር ናይ ዋጋታት ተመፅዩ እቲ ሰንትራል ባንክ ሓንቲ ምርጫ ጥራይ ዘላቶ ነቲ ኢንትረስት ሬት መሊሱ ከደይቦ ነቲ ቁጠባ ነቲ ኢንፍሌሽን ንምቁፅፃር ማለት እዩ ስለዚ ተስፋ ኣሎ እንተኾነ እዚ ኩነታት ናይ ኣብ ማእከላይ ምብራቕ ዘሎ ኩነታት ብገለ መንገዲ ካድእ ተስፋ ይግበረሉ ማለት እዩ ኣብ ቁጠባ ኣብ ተራከልዎ ስለ ዝኾነ The Ukraine war, tensions in West Asia, or the rivalry between the US and China, all of them have had a significant impact on the global economy in recent years.
They have disrupted the global economy, threatening to fragment the supply chains. These tensions will spill over to 2024 too. The rivalry between the US and China will be closely. So geopolitics ድማ ዓብ ተራ ክፃወት ከም ዝኽእል ድሮ ርዱእ ነገር ኮይኑ ላብ ዝዋን እዚ ሓደ ካብቲ ናይ ጂኦፖለቲካዊ ምንቅስቃስ ቀዳማይ እቲ ዩክሬን ራሽያ ዎር እዚ ኩነታት እዚ መዕለብን ተዝረክብ ነይሩ ነቲ ቁጠባ ናይ ዓለም ሓደ ዓብይ ርቃት ክፈጥረሉ ምኻለ እቲ ጂኦፖለቲካዊ ውድድርን ምጥምማትን ግን ገና ብእውን ዘብቅዕ ኣይኮነን ምክንያቱ ኦልሬዲ ኣሜሪካ ምስ ቻይና ትፋጠጦ ዘላ ኩነታት ክቅፅል ከም ዝኾነ ንዝተወሰነ ግዜ ምክንያቱ ኣሜሪካ እቲ ናይ ቻይና ምምፃእ ስግኣት ኮይኑዋ ስለ ዘሎ ንቻይና ብዝተፈላለየ መንገዲ ምክንያታት ናፈጠረት ከምቲ ኣብ ዝሓለፈ ቪድዮ ፅቡቅቲ ቪድዮ ገይረልኩም ነይረ ናይ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ብዛዕባ እዚ ኩነታት እዚ ፅቡቅ ገይሩ ክገልፅ ከሎ ስለዚ ኣሜሪካ ኩሉ ዝከኣላ ክትገብር እያ ናይ ቻይና ዕብየት ንምዕንቃፍ ማለት እዩ ንቻይና ኮንተይን ንምቁፅፃር ስለዚ ሓዘ ካብቲ ፋክተር እሱ ክኸውን ናይ እስራኤል ምስ ጋዛ ዘሎ ኩነታት እውን ነፍሱ ዝኸኣለ ፅልዋ ኣለዎ ምክንያቱ እስራኤል ከም ንሪኦ ዘለና ትገብሮ ዘላ መንገዲ ንብዙሓት ሃገራት ናብ ኩናት ክእቱ ዝኽእል ነቲ ዞባ ድማ ኣብ ዘይተደለየ መኣዝን ክወዝኦ ዝኽእል ከም ምዃኑ መጠን ድሮ እኳ ክሳብ ሕጂ ክግበር ብዙሕ ሰብ ትፅቢት ዝገብረሉ ዝነበረ ትውግን ኣብ ዝተፈላለየ መኣዝናት ክኸይድ ዝኽእል ክሳብ ሕጂ ከምኡ ክኸውን ብዘይምኻሉ ተስፋ ዝህብ ተኾነ እዚ ኣብ ግምት ክንእትዎን ኣለና ዝያዳ ግን 2024 ኣብዚ ቀዳሞት ሰሙናት ከማን ምርጫ ናይ ታይዋን ክህሉ እዩ ታይዋን ማለት ከዓ ንቻይና ኣዝዩ ኣገዳስነት ዘለዎ ዛዕባ እዩ ኣሜሪካ ድማ ከም ሓደ ዓብይ ኣርእስቲ ትጥቀመሉ ዘላ እያ ኣሜሪካ ግን ንታይዋን ዝያዳ ንታይዋን ስለተሓልየላ ኣይኮነትን ከምኡ ክትሕለቐላ ትፍትን ዘላ ታይዋን ብምንታይ ትፍለጥ ኣብ ዓለም እንተኢልኩም እቲ እዚ ማይክሮቺፕስ እዚ ኩሉ ቺፕስ ናይ ሰሚ ኮንዳክተርስ ዝበሃል ኣብ ቴሌፎን ካድዩ ኣብ መኪና ካድዩ ኣብ ገዛ ካብ ዝኾነ ቴክኖሎጂ ዘሎ እቲ ቺፕስ ዝበሃል ኣብ ውሽጡ ዘሎ ኣዝዩ ኣገዳሲ ነዳዲ ኮይኑ ዘሎ ብዝዋን እዚ ዳርጋ ዝዓበየ ክፋል ናቱ ክሳብ 80% ናቱ እውን ኣብ ታይዋን እዩ ዝፈሪ ታይዋን ብኸምኡ ኣዝያ ፍልጥ እያ ስለዚ ንታይዋን ናብ ቻይና ካይዳ ማለት ኣሜሪካ ኣብ ቁጠባውን ቴክኖሎጂካውን ውድድር የላን ማለት እዩ ኣብ ዓዳ ዝፈሪ ስለዘይብላ ክሳብ ሕጂ ቻይና እውን ብመንፅሩ ተኾነ ቻይና ብሰንኪቲ ናይ ኣሜሪካ ማዕቀብ ነፍሳ ዝኸኣለ ንዓዓ ዝኾን ቴክኖሎጂ ኣብ ምምዕባል ነዊሕ እዋን ጌራ ስለ ዘላ ፅቡቅ ውፅኢት እውን ተምፅእ ኣላ Watched. Any action across the Taiwan Straits will have global ramifications. More so, a black swan event will add to the uncertainties. Slower economic growth raises the fear of a recession in 2024. However, the US is likely to skip the recession this year, defying odds. But the Eurozone, struggling for a while now, is unlikely to get lucky. There is a likelihood of the Eurozone remaining in the technical recession. The worst hit will be the... ብዛዕባ ቁጠባ ክንርኢ ከለና ኣሜሪካ ነዚ ኩሉ ሓውን ዕግርግርን ኣብ ካልእ ዓለሚት እያ ቁጠባ ናታ ግን ፅቡቅ ክኸይድ ምዃኑ እዩ ትፅቢት ዝግበረሉ ናይ ብሓቂ ዘገርም ኩሉ ትውግን ዕግርግርን ንኤውሮጳ ቴክኒካል ሬሴሽን ቁጠባ ናይ ኤውሮጳ መሊሱ ንታሕቲ ገፁ ክኸይድ ምዃኑ መበል 18 ወርሒ ኢንዳስትሪያል ኣውትፑት ናይቲ ኤውሮጳ ዝበሃል ዩሮ ዝበሃል ዞን ንታሕቲ ገፁ ይኸይድ ከም ዘሎ ስለዚ ኣብዛ ሓዳሽ ዓመት እውን ፍሉይ ነገር ዕብየት ከርኢ ከም ዘይኮነ ገምጋም ይግበረሉ እቲ ዝኸፈ ክኸውን ዝኽእል ድማ ናይ ዓባይ ብሪጣንያ ወይ ከዓ ናይ ዩናይትድ ኪንግደም ኢኮኖሚ እቲ ዝኸፈ ፐርፎርም ክገብር ዝኽእል ኣብ ኤውሮጳ እውን ክኸውን ከም ዝኽእል ትፅቢት ይግበረሉ ብመንፅሩ ድማ ቁጠባ ናይ ዩኬይ መነባብሮ ናይ ዩኬይ na kafee khayd kam zakhil tasbit kibarallu ማለት እዩ the UK which is on the cusp of a recession. The debt burden is likely to remain a big concern, especially in the developing world. Debt servicing costs will rise by 39% for the 24 poorest countries this year. The poorest countries face a huge $3.5 trillion debt burden. debt burden ማለት ካ ምሕንቆ ወይ ካ ፀገም ብዕዳ ማለት እዩ ስለዚ ተን ዓብ ዕዳ ዘለዎን ከምዚ ኢትዮጵያ ኮይናቱ ዘላ ተን ሃገራት ኣፍሪካ ካልኦት ኣብ ምዕባል ዝርከባ ሃገራት ድማ ናይ ዕዳ ሽግር ብዓብዩ ከጋጥመን ከም ዝኽእልን ንሱ ድማ መሊሱ ነቲ ቁጠባናተን ናብ ጫውጫውን ዕግርግርን ኬያስን ክወስዶ ከም ዝኽእል ምክንያቱ ወላ ኣሜሪካ እቲ ሴንትራል ባንክ ኢንትረስት ሬት ከጉድል እንድሕርና ቀስ ኢሉ ከጉድል ስለዚ እቲ ዘሎ ምሕንቆ ናይ ዕዳ መሊሱ እናብኣሰ ክኸይድ ስለ ዝኽእል ሃገራት ብዙሓት ኣብ ክራይሲስን ኣብ ቅልውላውን ዝኣተዋ ክህልዋ ከም ዝኽእላ እተን ኣብ ቅልውላው ዘለዋ ድማ ናብ ዝበኣሰ ደረጃ ክኸዳ ከም ዝኽእላ ከም ኢትዮጵያ ዝኣመሰለ ሃገራት ድማ ኣዝዩ ፅቡቕ ነገር ይፅበየን ከም ዘየሎ እዩ ዝንገር ዘሎ ምናልባት እኳ ምስ ናይ ባሕሪ ቴማ ሓድሽ ስቶሪ ክቕይሩ ወይ ከዓ ናቶም ናራቲቭ እቲ ዜና ዘሎ ክቕይሩ ወይ ፍትኑ እንተለዉ ግን ካብቲ ሪያሊቲ ወይ ካብ ክውንነት ክሃድሙ ይክእሉን እዮም
In the absence of any resolution mechanism, they could default. The focus will be on the World Bank, International Monetary Fund, and China, which are the biggest lenders. Any resolution to the debt crisis in 2024 will depend on these key players. Finally, over half of humanity will go to polls, covering at least 40 countries. They represent half of the world's GDP, raising the stakes for businesses. India, the US, and the UK are among the major countries. So إذا أسرع 24 دما election يريا تباهي لا بزح مريجاتات ككايديو مريجاتات مالتك حدا election economy أبتا عمتنا election إنت economy normal صبغ يزخون مخنياتو التزوادر زول مراحي كمرة سلسدل بزح جزء كله ولا جيجا بوليستات غير تقطبا نجزيو صبغ خنا لما قدي زجبر دحرت مريجات زمت دما نتي economy نا positive دينا negative بزح لو تقبرلو تسويت جبر نعبنت أب أمريكا ترينا كم عباي إيكونومي عالمنا دونالد ترامب نبتي إيكونومي دحرمتيو there will be a big positive effect نب إيكونومي كاب زيرو تبقي سنة يكوناس أبكل تشنا عصرت شدشان لك دونالد ترامب نتسلط عن مستقبله إيكونومي نتن 4 عمد في الستوك ماركت صلوا لزخانة قعزة ياريو أزيو positive زخانة massive زخانة growth ياريو سلزي again دونالد ترامب تمتيو أبتي regulations كلام لسه فوكس اللي ده يقبر إيكونومي extremely positive يقبله جو بايدن تتمتيو جن there will be really negative growth especially stock market ني بايدن يفتوني ني ديمقراط يفتوني مخنياتو كل جزء نوجينا يمسحتار كبدما بزح نتي ايكونومي فري ايكونومي نخيكون انصار سلسرحو نعتاتهم صبرالو تمساسلا عبد انجليز ابي مريچا خليو اب هندي اب بزحت اغراد دما مريچا كليو زي دما صلوا كل وي نقطبانا يعلمنا set to go to polls this year. Any expected or unexpected political changes will have economic implications for the world. So brace yourself for an interesting year ahead. 2024 could well be a make or break year for the world economy. So منالبات غونو زي كتابا اب على امريكا زلخم منالبات تريو تلو تخونيكم حنتي فيديو خبرلكم لنك انا زرا اخوايا تي انفليشنز بحال زلوك ساكندي صلوا خم زلو نخردانا منتا. Good jobs. I'm a nurse. I'm a registered nurse. I work full time. He works full time. We both have good jobs. I'm a nurse. I paid this past Friday, right? We paid the mortgage, bought some groceries, put some gas in the car. And guys, it is Tuesday, and we have like $200 or $300 to last us until next Friday. Like, انتايب كي على فليك مالهم ايكونوميك ساب كندي حماقن بداهين كنتات كم زلو الساعة ريجستر نرس مالت بيونيفرسيتي تماهيرا بنرسينج زوداتيا سلازي نرسي ريلاتيفلي صبغ دمو زلو مويايو ترديهم لهم سبعايا دما كما نرسيو كلتينا تخفيلنا عربة تخفيلنا يلاتكا اب امريكا يز ستورزي بفايرال كوينيرز مال اختزاب تويتر سلازي عربة تخفيلنا دموزنا وسيدنا مورجج جزاجيوم سلازلو تمورجج اشي كبير سلازلو مورجج ناتنا كفيلنا نايتي ورحاوت كفل زلك البنك نوع كفيلنا زبيزا جزينا قال غيرناسي سولوس كوينات غيرات تا فيديو عرب دموزو سيدا سولوس كوينا كبا حدش عمت يزي كل تميت تعريفنا ليلاتكا نعرب كمان كنت انا دينا انن ناي ورع دموز يتزارب زلا سلازي من بابرو تخلو ولا انفليشن قد يلو قال زبلو زلو بس عكزي حسوت مخانه الداتا تحبرتها امتيوم نسب زنغرو زلو تقطبا بتعمي تبلاشي خمزلون من ابرو ازي كبير خمزلون في الابتلقال ستيتس نا امريكا ابي اوروبا انت مساسالي بتعمي كبير خمزلون اتمنى ابرو دمان بزح حسب اب كمز عين الديبريشن ويكا عقلو صبت فتيرو له خمزلو مغنزابي يدلي زخا كاب زيرو زمص كمز كوني كلنا كنسولو لنا. We don't live in a big house. We live in a little ranch. It's 1,100 square feet, 3 bedrooms, 1 bath, us and our 2 kids. This isn't how it's supposed to be. You know, growing up we were told, you know, go to college, get a degree, work to support your family. Here we are. Did that, now what? We both have good jobs. I'm a nurse. I'm a registered nurse. هيوت كم زك خونا يقبعني أتبلد لكن عب خلنا تمهارو نفعو سرعو صبغ مويا حزو صبغ تمرت تمهارو صبغ أسرع خطربو صبغ ناخد نبرة تبعي لانيرنا كل تزبها الجيرنا
نرسي عب سراحيو أقداس سراحي دما زغل جيرنا جن سرفايف نخنجبر كلت دوموز أب جزا خلنا نخنبر أزي خبدنا له نابلة تزارب لا لحن كابناتا بزي بله حنت حفتنا يرتراويز ولا تغنسمع كمل لهم جايز كمل لهم نايب حكي كمل لهم أنس بتعمي حياتكم بخلو كمل لهم مالس كمل لهم كلكم كله سناتكم نابرا أب سدتس كمل له أنا تغنى بوجني بدعم مرير النجايز ترديهمني بدعم مرير نخبلكم كله أملاخ مسكنت إن لني سريحي أتوجن زوم عدي بدعم تسألي أيامكم موت بقى كم زوم عدس كم زت قملنا زلوا خيني سمع عن زلوا جايز بقى أنا سي أبسمون شدشة معلتي السر حدا جيزي نقالي جيزي سنلو جيزي كسب زمت الدين يزتقلع ترديهمني زغلو سريحة زغلو رهيت أجن أمنا مجرى الشوار حجن درجات راح يسترف إمونو خحادو ترديهمني إمونو خحادو خنياتو بزينا يلتشو وسيخ بلخا بزينا يجز خراي وسيخ بلخا بزينا إنترنت وسيخ بلخا بزي تاكسي بلخا بزي قلبك أبت قرص جنزبك مقل يلو بك أم مجرى الشوارح بك راح يركا إمتى تروفوها guys I'm tired of these guys أكل تور حسة لسه دويلهم hello هرمونا وفيس مت إجازة خراي وسيخ سلزلو خنزارة فاكيت I'm tired of this shit guys إرتراويا ننكح ناب عدنا نملس إذا سدت ولا حنت أيت أمنا نيو نخبرنا ندابلو عقن هيوتنا عدمنا جيزنا يزي بقى I'm tired of these guys بقى I know يفلت كل سب بزخم تحلو زلو كل سب كم زخم سمع زلو يفلت ترديهمني جن سلزي زاربلي guys ترديهمني one person has to say this ترديهمني حدا سب بزي إذا جرزي شجر زاربلو خلالو ترديهمني أمج أرشاد دينات اللي إحنا جنا مج أرش يقول بقى نعوم يزخون زيرم جنزهم نعوم يزوصلوا guys ولا حنت بقى أنا بقى بتعمي اللي أيوه موجود عادي ترديهمني I just wanna go back my country guys politica دوت اللي روز قديفكم كميجرنا نما حاش عدنا لكم حسابه تا حقايا so in general تي زلو كونتات نعنا نخرب حيكون انت سيستم نت سيستم يو نتي اب كابيتاليزم كابيتال زلو ويو صبغ زنبر صراحتنيا صبغ ينبرني بفلاي دما ابزوان زي تجنزب ابو حدا سباتنا تاكبي امين كيتنا وحنا مركال فيديو ممصا خني يري ابز عامت زي 2023 مالتيو تم هبطمات كسع كندي هبطم كم زوسخه إيلون ماسك 200 something billion تدوم لو مارك زاكربيرغ بيل جيتس كلهم زيهم بليونيرز مريسهم يمزبت مزلو وسخليو نتزي بلوغن نتازلاتو من تلك نتم زلهم حبهم يلو I don't know سلامتاي املاحكم يلو كميا you really حنقول لك نسرح انت زي كيلنا معربا وعلم من البات فريدم لك كانت نتلك قال انت بلغهم نفسنا كان عشيه بلنا ابز معربا وعلم اجباب غير كانت زي كيتكا زوم كلهم تريوم زلهم داركتوت اتيوم زلو مريقهم سلازخونه يكونن نت سيستم أتعاوتو كتفلت لك جنزبك كتعمل لك جنزبك بانك كافت بالكاي سرحني you need to invest جنزبك نلومي قلبتنا سرحت كلها دخيمة بدلا even worse أدمنا خدم مسكرة قلبتنا دخمة خيري دو مسكاك معري كون نزوسخ سلازي قبل إلي دما artificial intelligence technology توسخالو عدنا زو مسلوية لن حق المزراب really كتريا خلق عربا وعالم بزوز أقاتات لوغن بدوهاتنا تقليل يكونن جن قولوا دما أنا بابرا دما خنكيرا لنا حركة بتسأقام كون زغل أنا بابرا ناتنا كون سلزغل كساب زلنا ولا عدنا خنكيك انتو خينا ونكو ترايدنا ناتك عنا تخينا يكوننا عدنا نتغما عدنا قليلا يكوننا منابرو أشتوئي لنا خنكيك كنكلال لنا جن تكونتات زمي ربا عالم بفلا يبزي نايم حشاش بحراجي ونقيسو لابزلو جنزب كان تحشش كايو صباح نقوه جنزب كعب زي تدليه تطفونت اللغات صباح نقوه زد ليه كان اگر كشيء كتقدري خايب النيرو ورن بافت سلازي جنزبنا باقباب كن عزو خنكلال لنا نابز قبو ينفس خنقبرا لنا كم زبلا زلو زي كونم مقيار نتوم ينفس قبرو عبري وورد خبامي تكنزب كافتهم زي عقوساتن زي فلتون نافتهم زي فلتون عقوساتن كخيد مخانو بجنزابي لنا بالكنا يلو مارساب زغدي ابكالك ساب نرخب تطبقو لايك قبرو سبورت قبرو تحنكونو أبزوان زي بزحات بانكتات أب أمريكا أب أوروبا أب كالك كورنانا عالم يتفشون بانكرابت يخونون اللو سلازي جنزبنا أب حدا بانك زي كونا أب استفلا لي بانكتات كان السقاقرو يمحسنكم كالاي جنزبك أب بانك ولا بزح قبرو دامبر أو قف بمبال تقمية بلون سلازي أب استفلا لي أسد كلاسس أب بركتات أب كريبتو أب كالوت عينت كم بعل ورقون إنفستهم قبرو كن كلال لنا
diversification ስለዘድለና ሳልሳይ ድማ ቴክኖሎጂ እናተቀየረ ክኸይድ ከሎ ንሕና ማዕርዩ ክንስጉም ክንመሃርን ክንፈልጦ ክንብገስ ኣለና ብዙሕ ዕድላት ድማ ክኸፈትዮም ንጥቀመሎም ንዑ ክሕግዝ ዝኽእል ኮርሳት ኣለና ፕሊዝ ተጠቐምሉ ውፅኢት ከምፃልኩም ድማ እዩ Thank you very much